Siemanko, mamy niedzielę, ładna pogoda, coś trzeba pojeździć. No i tak się wożę w sumie od rana. Trochę wieje, ale co? Moja motozajawka nie odchodzi nigdy na bok. Latam na motorze, zima, wiosna, jesień, lato. I nie ma tu wymówek, zaatakuję podjazd. To będę mój cel, nie mów mi, że nie można. Teraz w kwietniu rusza właśnie runda pierwsza mistrzostw Polski, nie mistrzostw Polski, tylko otwartych mistrzostw Podkarpacia. Także mam zamiar tam wystartować, to jest w Głębokim, ale co z tego wyjdzie, to nie wiem jeszcze. No ale plan taki jest. Na ten rok, cały rok mam zamiar jeździć tą huską. Jest to TE 250 2013 rocznik. Ta wersja R z czerwoną pokrywą zaworów. Niby jakoś tam mocniejsza od tych starszych. Ogólnie powiem wam, że motorek jest całkiem fajny, przyjemny. Mało pali, bo tak w terenie jak się woży, no to cały bag jakieś 6,5 litry. Do tego ma cały wydech tam racingowy, to fabrycznie takie te huski miały. Leo Vinci chyba, coś takiego się nazywa. Półki X-String to akurat ja sobie założyłem. No i tam pytacie jeszcze co dalej, co tam robisz, jakieś vlogi, muzyka, rapy o moto i tak dalej. Planuję teraz zrobić gdzieś na wiosnę Motopasję 2. Jest to chyba taka najbardziej moja piosenka, która jest rozpoznawalna. Także no mam zamiar zrobić drugą część właśnie tej motopasji. Myślę, że też będzie teledysk. Tym razem pewnie znowu nagra teledysk BGR, tak jak do motozajawki ostatniej, która się też całkiem dobrze przyjęła, ta motozajawka. No i oczywiście jakieś vlogi. Myślałem właśnie jakieś vlogi zrobić, tylko że trochę mi brakuje czasu, bo wiadomo, robota i tak dalej. Ale coś czasami może wpadnie, tak jak teraz z tą huską. Kolejny vlog pewnie o pitbike'u. W ogóle mówcie, co byście chcieli, żebym robił. Tutaj w komentarzach napiszcie, co byście chcieli, żebym po prostu robił. Jakie formy filmików, czy tam o czym piosenki, czy tam o czym vlogi. To coś możemy ogarniać, nie ma problemu, nie? W jakiejś wolnej chwili coś to mogę zrobić. No i trochę poleciała aktywność, z tego co tak patrzę, no to nawet sporo poleciała aktywność. Także to wpadajcie na mojego snapa, Maxu KTM, Instagrama, tak samo Maxu KTM, no i Facebooka Maxu. Tam sobie obserwujcie, polubcie, podajcie. Coś tam cały czas będzie. No i wiadomo, budujemy aktywność, budujemy też kanał. Będzie więcej na tym kanale wtedy. Większa motywacja, żeby czas znaleźć, nie? Co wam jeszcze mogę powiedzieć? O, tam się mój kask ładnie buja na wietrze. Coś o chustce. Nie wiem, co mogę jeszcze chustce powiedzieć. Ogólnie kupiłem ją rok temu, w końcu września. Kupiłem ją 6 dni przed zawodami. No i ona była szosówka, także ją całą poprzerabiałem. W ogóle opony, te kierunkowskazy, miała tą lampę z tyłu dużą, to pościągałem wszystko. Moja pierwsza jazda była na zawodach, ale nawet się ten motor spisał, wam powiem, jakoś mi siadła jazda czterosłowem. No i teraz myślę zostać w tym roku dalej na czterosłowie. Myślę, że na wiosnę pojawiły mi się wizja, kupię EXC 300, ale na razie nie. Na razie zostanie huska, bo jest zdrowa, także nie ma się czego czepiać. Silnik sobie jeszcze przeglądnę, gdzieś może w przyszłym tygodniu, co tam trzeba przed zawodami i będę sobie nią latał. Nawet widać, że tarcze nawet ran tu nie mają, także są też, po prostu nie jest motor dojechany, nie? Gdzieś tu nawet widać odważniki jeszcze na tych obręczach były z opon szosowych, nie wiem, gdzieś tu pod błotem pewnie. No i też kupiłem ją, zmieniłem napęd od razu, bo już był dojechany. Opony, dostała osłonę pod silnik. Półki zmieniłem, bo miała standardowe, założyłem X-stringi. To już chyba mówiłem wcześniej. Chociaż nawet nie wiem, już mi się myli. Dzisiaj cały dzień jeżdżę, także już siły nie ma. O, reklama. No i oczywiście przypominam o częściach, że mam dostęp do wszystkiego, tak żebyście coś chcieli taniej, no to piszcie do mnie. Ogarniemy praktycznie wszystko, części, oleje. Nie ma problemu. A teraz trzeba na myjnie jechać, bo już się dzień kończy. Kurde, taki mam ładny teren. Łąki, pola, lasy. Tak się dzisiaj woży cały dzień. W takim terenie zrobiłem jakieś 100 km, także ciekawie. Ręce bolą, ale przynajmniej będą jutro zakwasy. No i o to w tym wszystkim chodzi. Fajna opcja, że ma rozrusznik w końcu, bo wcześniej nie miałem rozrusznika. Gaz w gazie i musiałem kopać zawsze, tutaj jednak rozrusznik to dobra opcja. Dobra, jadę na myjnię.
To na razie, trzymajcie się i tak jak mówię, fanpage'a tam polubcie, wpadajcie na Instagrama, Snapa, kurde, zaraz mnie porwie. Maxu KTM, Instagram, Maxu KTM, Snapchat i Maxu na Facebooku. Dobra, na razie, cześć.